Governu, Governu Konstitusionál hasai ona rezolusaun hodi marka kalendáriu halo preparasaun ba eleisaun autoridade governu lokál ne'ebé monu iha loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru dehan enkontru semanál ho Prezidente Repúblika hodi fó-hatene katak governu hasai ona rezolusaun marka kalendáriu ba eleisaun autoridade governu lokál, aleinde ne'e fó-hatene ba Prezidente saida mak governu halo ona no saida mak seidauk halo. Não. Mas fó-hatene ba Prezidente saida mak durante semana ida hala'o ou la hala'o. I mós saida maka atu halo ou la halo iha semana mai ne'e. Ne'ebé, informa ba Prezidente katak horiseik hasai rezolusaun ida hanesan marka kalendáriu ida preparasaun ba eleisoens iha ba autoridades governu lokál. Mas ne'e la'ós dehan dala ida de'it. Ne'e maka iha Marsu ba oin, ha'u sei la'o, la'o, haree fila fali. Haree iha kada munisípiu sei iha ona estrutura ne'ebé ho kapasidade, kapasidade téknika, kapasidade em termos de hatene kumpre didi'ak regras sira-ne'e. Hodi ita bele dehan katak bele hili, dehan, oh, ida-ne'e maka ita halo eleisaun uluk ne'e. Depois haree fali seluk, ita halo fali eleisaun ba. Ne'ebé, em princípio, hanoin hela 25, 26 ne'e atu prepara didi'ak, hodi iha 27 karik eleisaun iha fatin ida, fatin rua, depois 28, depois 28 mai. Nune'e mós iha Konsellu Ministru hasai rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, ba ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál, tinan 2025 to'o tinan 2028 nian, hetan mós aprovasaun. Rezolusaun ida-ne'e revoga rezolusaun governu anteriór númeru 45 barra tinan 2020, loron 9 fulan Dezembru, tama vigór iha loron 1 hafoin nia publikasaun. Emerenciana Pinto, STL News.